EPI berdaderamente lo bai bou di EPB. Esaki dor ku Simar tambe a splika nos den un reunion separá ku esei lo bai ta asina. Minister a kontestá ku no, e desishon final ei no a kai ainda i nos por a mira ku resientemente tambe esaki lo no bai ta asina. Dus esei tambe lo keda por lo pronto separá i nan lo bai si ta deliberá kon pa un mihor doorstroom den futuro di EPB pa EPI. Pues esaki tambe lo keda por lo pronto separá. Un ku a lanta hopi atenshon tabata De Schakel i Colegio San Nicolas ku supuestamente lo a kai bou di De Schakel. Akinan tambe nos a komprendé ku esaki lo keda separá. Dus lo bai tuma tambe 12 luna pa dialogá pa mira si por ta den futuro lo bai hasi skol aki tweetalig. Algo ku sí a bin ku minister lo implementá pa aña eskolar nobo, lo kual nos por a komprendé, ta ku lo bin ku management team, pero Colegio San Nicolas lo keda manera ku ta, solamente ta bin un management team den e kaso aki di parti minister, pa nos ta trankil ariba esaki. Pues tin diferente desishon ku berdat a kousa inkietut serka maestronan. Nos por a pasa riba algun di nan ku ta di vital importansia. Nos sa ku tin mas deliberashon, nos sa ku minister tin un bunita vishon tambe i kisas hopi desishon konhunto den un korto tempu tabatin nesesidat pa mas diálogo, lo kual parlamento a pidi p'e. Nos ta kontentu ku minister bai di akuerdo ku esaki tambe, lo sinta na mesa, schoolbestuur, mayor, dosentenan, alumnonan, etc. Promé ku bai over na otro pasonan ku kisas ta kousa inkietut den e field di enseñansa.